Alles klar. Arrivederci, sagt der Italiener. Ich sag Servus, mal wieder. Schauen wir mal weiter. Cool ist immer, dazwischen ist eigentlich gar keine Pause. Verpiss dich einmal! Lass mich doch verzählen, fix da. Für euch ist das ein Tag, für mich sind das bloß 5 Minuten. Oder 10, je nachdem. Ich hab mir mal überlegt, ob ich nicht irgendwie so ein Intro mal mach, aber ich weiß nicht. Au! Ich stell mir das halt dann blöd vor, wenn man das einmal in der Playlist anschaut, musst du immer den Zeich geben und dann hab ich gesagt, machen wir's einmal nicht. Das muss doch so weit sein. Eigentlich bin ich nur eine faule Sau für sowas. Wir haben jetzt übrigens grad 20 so Wildsäu gekillt, wenn ihr es mitgekriegt habt. Da kann man sich schon mal auf die Schulter klopfen. Wahnsinn, wie groß das ist, ja. Wenn das alles unterirdisch ist, Respekt. Oh, die hat's auch nicht mehr ganz geschafft. Leben, Leben, Leben. Ah ja, Krebis, hätt Krebis. Gut. Ah, warte mal. Das ist doch jetzt das. Da unten ist übrigens schon wieder so ein Wildsau. Mit dem. Na. Mit dem großen Alien. Mal gespannt, wie sie den gemacht haben. Alter. Sagst du zu mir was? Triebwerke zünden. Wo zeigst du hin? Der war schon hie. Vorher schon. Ja, genau, der da. Ey, geile Scheiße, Alter. Hallo? Ja. Das schreibst einfach, lass dir einen gelben Zettel geben. Genau. Wie haben wir jetzt das Viech nochmal umgebracht? Folgendermaßen, das Teil reagiert auf, ja, Lautstärke oder wenn sich halt was rührt. Deswegen kriegen jetzt wir eine Handvoll Granaten und so einen Scheißdreck. Und wir müssen das jetzt irgendwie ablenken. Also warte mal, ich zeig das mal schnell. Wir schmeißen ein paar Granaten da hin. Genau, und dann geht das so ein wenig so zurück und dann haben wir ein kleines Zeitfenster. So müssen wir jetzt schauen, dass wir da, ich glaub, einmal war's Sauerstoff und nochmal irgendwas aktivieren. Irgendein Gas. Damit wir das Ding dann zusammenhauen. Aber wo ist das erste? Ich schmeiß einmal. Und lauf. Lauf, lauf, lauf. Oh. Ah, hab ich noch, hab ich noch, hab ich noch, hab ich noch. Granaten, Granaten, Granaten. Genau, genau, genau. Jetzt geht er durch und es ist schon mal das erste passiert. Puh. Jetzt solltet ihr mal meine Nippel füllen. Ah, ja. Vergiss das, was ich gesagt hab. Genau, ein Silo D ist Oxy and Fuel, also Luft und Benzin. Oder Treibstoff. Deutscher Treibstoff. Und habe die Ehre. Das müssen wir jetzt aktivieren. Irgendwie. Da müsste jetzt irgendein On-Off-Schalter geben und ich hoff, dann läuft das. Oh, Ladedaten. Ist schon mal gut. Kommt was Größeres, kommt was Größeres. Ich schau immer da nüber, wo ich draufschauen muss. Verdammt! Alles klar. Fast ein wenig ruhig auf der Alm. Geht doch kaputt. Ach, man kann anscheinend die Headcrabs von die Zombies roscheißen. Das, wenn einer mal vorher gesagt hätt. Ui, da geht's ganz schön nunter. Da will ich nicht nunter. Das ist mir jetzt persönlich ein wenig zu weit. Aber anscheinend muss ich das. Kann ich da einfach... Oh. Anscheinend ja. Da siehst du, da war Wasser gewesen. Hey, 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 ruhig! Ruhig, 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 Kamerad. Lass mich doch erscht emal umschauen. Okay, links, rechts, ah, schon wieder so verzwickte Geschicht. Okay, okay, okay. Ja. Ich muss mich jetzt selber erscht emal e wenig orientieren. War das schon immer so groß? Wahnsinn. Also Hausmeister in dem Gerät mach ich net sei. Wahnsinn. Was haben wir jetzt dann genau geschafft? Kann ich da überall durch? Ja. Wow! Haha. Wart emal. Für was haben wir da so e Brechstange? Fix. Oh. Das geht doch viel einfacher. Was is denn das schon wieder? Kann ich da durch? Das gibt's ja net, ey. Riesen, riesen Anlagen haben die. Oh. Oh, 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 oh. Hab ich die jetzt erwischt? Kurzer Aussetzer gehabt. Das war jetzt wieder für gar nix gut. Ja, ich geh da runter. Ah ja, wart emal, das is das mit dem Ventilator. Okay, okay, okay. Speichern. Quick Save is so geil. Wo schaltet sich dich da am besten ein? Oh, das weiß ich noch. Wo ma jetzt schnell sei. So. Es is natürlich aa schlau, dass ma so en Einschalter unter em Ventilator macht. Find ich. Da hat wieder einer mitdenkt. Wart emal. Kann ich jetzt, wenn das Ding läuft, die Kisten neischmeißen? Es folgt eine Folge von Wissenschaft. Irgendwie. Und? Ja. Geht. Alles klar. Also. Mutti, pfiat di. Wir gehen nauf. Oh. Das hab ich mir jetzt eigentlich spektakulärer vorgestellt. Hallo? In welches mimmer denn? Hoffentlich haut uns jetzt das Ding net am Schädel. Ja, ich hab's genau. Ich, da, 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 ich, da. Aber Hauptsach nochmal schnell gespeichert. Ich hab net gewusst, dass das funktioniert. Da muss ma nei. Kann ma den irgendwie wegballern? Ach, leck mich doch am Arsch. Ich will da rein. Ja, is ja wurscht jetzt. Oh, jetzt is dunkel. Oh, leck. Das bissel Schaden könne ma fressen. Das halt ich aus. Ich sollt halt aa vielleicht einmal öfter e paar Kisten kaputt machen, weil da kann ja aa was drin sein. Ja. Könnte was drin sein. Ihr Sauhund. Wahrscheinlich wieder die höchste Schwierigkeit eingestellt und ich check's net. Aber mei. Was tut ma da net alles? So, der hat noch gelebt. Oh, die leben alle noch. Ah. So. Das hat er jetzt net überlebt. Das is komisch. Moment. Oh, is wieder kaa Munition net. Genau. Oh ja! Hoha! Im Flug! Home Run geschlagen. Ja, jetzt hab ich schon wieder so en Korpus in der Hand. So. Geh ma e wenig die Wänd anmalen. Pfui Teufel. Muss ich da was dran? Ah, hat er gedreht. Dann muss ich jetzt irgendwo wahrscheinlich da noch das andere rumflaggen, weil da fehlt ein Drehrad. Hey. Boah. Das war der letzte Schuss. Ja, ich such jetzt aber immer noch so e Radl. Radl, Radl. Ah, mitten im obersten Regal hat er's. So. Nein! Ah! Jetzt hätt der fascht das Radl gfressen. So, Kraftstoffsystem ist eingeschaltet. Passt, oder? Jetzt könne mer ja wieder abhaue. Muss ich jetzt den ganzen Scheiß wieder zurücklaufe? Oh, ich kotz, Alter. Gibt's da net irgendwie noch so en Weg, wo ma dann neigeh kann? Der, wo das dann e weng dingst? So e weng abkürzt? Wie willst du da net irgendwie zurücklaufe wieder? Oder? Aber ich seh ko Tür, das is. Ah, halt! Da is was aufgange. Ach so! Ha! Der überlegen e weng. Ah, okay. Ja, Entschuldigung. Wieder mal für nix aufgeregt. Ja, da hammer. Ja, das war jetzt e Kack gewesen, wenn mer den Scheißdreck wieder zurücklaufe wären. Haben's halt wieder mitdenkt. Die haben an alles denkt. Alles haben die denkt. Ich glaub, jetzt geht da vorne doch irgendwas kaputt, oder? Na? Okay, passt. Dann gehn mer weiter. Also, Silo D is ready. Jetzt hammer wieder den anderen Saubär. Muss ich da jetzt noch eins weiter nunter, oder? Geht das net einfach, wenn ich da nunter spring? Was sagt denn die Kiste? Ja. Wer nicht wagt, der nicht gewinnt. Und, na! Hey, das hat hingehaut. Ich schlauer Mensch. Wunderbarer Mensch. Ah. Ja, so viel zum Thema. Egal. Wir grünen jetzt den Kameraden. Eher. Passt noch alles. Sin mer noch im Zeitfenster. Da könne mer net nei. Und da vorne wart doch jetzt bestimmt wieder so e Gschwuischädel. Da, Granate! Der war gut, der war. Es is wirklich selten, dass ich mal mit der Granaten was zusammekrieg. Aber hammer sauber in ge32stelt. Da. Was war's denn jetzt eigentlich noch? Jetzt hammer Strom. Na. Wir haben Luft, wir haben Benzin. Was brauchen mer da noch? Was is denn so e explosives Gemisch? Ich weiß net, da pappt mir irgendwas. Seh ich grad. Die schlafen. Boah, das schaut aber aa e weng. Also. Bah! Pfui Teufel! Schönes Süppchen. Gut, da hinten is noch einer. Hat jetzt der die Granaten gfressen? Ja, Kruzifix, oder? Also, dass das geht. Alter. Dass das geht, hätt ich net geglaubt. Oh. Aber jetzt kommt mir schon wieder so einiges bekannt vor. Da muss doch Leben sei. Ja. Wenn's schon so versteckt is, is das immer e gutes Zeichen. Okay, okay, okay. Ja, das war jetzt wieder klar. Oh, das geht aber schnell. Kurze Speicherung. Da kann ma doch aa Leiter nuntergeh. Oder ma. Das is aber dann e guter Sprung. Na, das mach ich net. Ah! Jawohl! Boah! Der Lucky Luke, hä? Oder kommen wir da hinter? Weil ich bin jetzt da schon e wenig faul, auf das Ding zu warten. Wir probieren's einfach. Wir hupfen da drauf. Und ja, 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 das geht, das geht, das geht, das geht. Also normalerweise kann ich sowas net aufs erschte Mal. Das gibt mir doch Hoffnung. Servus, hast du das gesehen? No one expects me to go start up the generator. Na, passt schon, geh mit. Ja, dann geh halt mit. Hallo. Ja, dann fick dich doch, Alter. Kann doch nicht sein. Okay, okay, okay. Wo darf's denn hingehen? War das jetzt... Ich hoff, das war richtig. Ja, leck mich doch am Arsch. Ihr habt's ja Trümmer, hey. Hey, hab ich gesehen. Erst einmal so. Ach komm, Alter. Oh, in der Zeit kann ich ja schnell en Kaffee trinken, bis der mich nachzeigt. Gut. Gut, gut, gut. Schalt mer mal ein, das Teil. Ja. Hallo? Smithers? Wo is denn der? Der hat doch gesagt, da wart einer auf mich. Ah ja, das is er. Ja, du kannst mir sagen, wie ich das Ding einschalten kann. Ja, wie? Ja gut, dann verreck halt. Hab ich jetzt was eingeschalten? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Ich geh da nüber, ich geh da nüber. Mach auf. Boah! Das nennt man eine knappe Geschichte. Was hab ich jetzt eigentlich genau angeschalten? Stromversorgung is eingeschalten. Kann ich da rein? Ah. Jetzt muss ich doch wahrscheinlich wieder irgendwo nunnerspringen. Gut, aber jetzt is alles eingeschalten und ich hätt gesagt, beim nächsten Mal hauen wir das Viech kaputt. Na, dann krümmen mer's einmal gescheit. Und dann gibt's e Feschbarei, hätt ich gesagt. Also, bis nachher.